Потому что прямо сейчас во все свои пернатые крылья сюда летит вокально-инструментальный ансамбль «Дрозды»! Поехали! Оу! Ну нічога сабе прывітанне, Вытокі! Дайте шуму, поставы! Я не слышу вас! Красаўцы! Прывітанне! Добры вечар, сябры! Ансамбль «Дразды» даехаў такі да Паставаў з Вытокамі разам. Вы ведаеце, што мы гастраліруем па ўсёй краіне, маленькія вёсачкі, аграгарадкі, раённыя цэнтры. І ўжо гэтыя апошнія 3 гады, якраз такі сёння на Пастаўшчыне, на Вытоках у нас юбілейны 724 канцэрт! Вы гатовы патанцаваць? Дайте шума! Ручкі ўгору! Мы пачынаем наша шоу! Фу! Дзе вы? Эй! Фу! Ручкі паднялі! Распускается заря в тишине, как водится, ничего не говоря. Две судьбы расходятся. Дайте шуму! Но улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Но улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Над рекой густой туман пеленою стелится, что все закончилось у нас. В это все не верится. Ручки! Раз, два, три, ну улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Но улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Ваши аплодисменты! Соло на саксофоне! Лучший саксофонист в стране! Константин Тевризов! Поставы! Эй! Раз, два, три! Фу! Ручки подняли все! Все! И над рекой густой туман пеленою стелится, что все закончилось у нас. В это все не верится. Я не слышу вас, дайте шуму! Но улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Но улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Гастраліруем па ўсёй краіне і ўдзячны кожнаму з вас, усім нашым беларусам, якія усімі рукамі трымаюцца за наш родны край, дзе так прыгожа квітнее сланечнік! Хей! Танцуем! Чу, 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 чу! Ха! Солнце небо согревая теплыней, Теплынёй, и сланечнік расцветая над землей, над землёй. Промні солнца на пялёстках жоўты цуд. Мне так вольна і шчасліва толькі тут. Толькі тут зямля спявае, больш нідзе, Больш нідзе, што не сцежка баравая, то вядзе, то вядзе да бацькоўскага парога, да крыніц, да святых і старадаўніх камяніц. Все! А для шчасця мне патрэбны родны край і родны дом. Бог у сэрцы, сонца ў небе і сланечнік пад акном. Хай змывае пыл дарожны цёплы дождж, ловіць лишь нас чужая. Ды ўсё ж я трымаюся за гэты мілы кут. Мне так вольна і шчасліва толькі тут. Хоп, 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 хоп. Давай! Золотистый мой сланечнік над землей, Над землёй, дарыць сэрцу, дарыць небу супакой. Пакуль з раніцы да ночы ён цвіце. Ой-ой-ой, Ветер вее, солнце грэе, шмель гудзе. Все разом! А для шчасця мне патрэбны родны край і родны дом. Бог у сэрцы, сонца ў небе і сланечнік пад акном. Хай змывае пыл дарожны цёплы дождж, вабіць да лишь нас чужая. Ды ўсё ж я трымаюся за гэты мілы кут. Мне так вольна і шчасліва толькі тут. Ваши аплодисменты! Соло на баяне! Лепшы баяніст у Беларусі і ў свеце! Ілья Немыцька! Бацька комбайнер! Маці даярка! Дед председатель колхоза в Осиповецком районе! За родны край, две руки в гору поднимаю, все! А для шчасця мне патрэбны родны край і родны дом. Бог у сэрцы, сонца ў небе і сланечнік пад акном. Хай змывае пыл дарожны цёплы дождж, ловіць да лишь нас чужая. Ды ўсё ж я трымаюся за гэты мілы кут. Мне так вольна і шчасліва. Дзе? Толькі дайте шума! Эй! Эй, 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 эй! Паставы! А цяпер вы! А для шчасця мне дом у сэрцы, бо і сланечнік, хай змывае пыл. Ловіць далеч нас чужая, ды ўсё ж я трымаюся за гэты мілы кут. Мне так вольна і шчасліва. Дзе? Яшчэ дайце шуму! Дзякуй вялікі, сябры, дзякуй, даражэнькія, дзякуй, родныя беларусы. Як настрой? Вы ведаеце, што наш ансамбль гастраліруе апошнія 3 гады па ўсёй нашай краіне. Гэта маленькія вёсачкі, аграгарадкі, раённыя цэнтры. Я ведаю, што кожны з вас, амаль што кожны з вас быў на нашых канцэртах у сябе дома. Хто быў, дайце шума! Усе! Вы ведаеце, што мы расказваем простыя нашы вясковыя беларускія гісторыі, якія блізкія кожнаму. І ў асноўным наш месседж, наш пасыл нашай краіны, нашага ансамбля у тым, што мы, беларусы, нічога не павінны саромецца свайго. Наадварот, як сённяшняе его свята, 3 дні «Вытокі», мы якраз такі гаворым пра тое, што мы павінны вяртацца, не баяцца, не хаваць гэта ў сабе, не хаваць якраз такі, а паказваць, дзяліцца і множыць наша беларускае. Ведаеце, не так давно я знайшоў у інтэрнэце, можа, гады 3-4 таму, наш прэзідэнт Александр Григорьевич Лукашенко дзесьці сабраў сваіх кіраўнікоў, як гэта все бывае, і па-свойскі, як бацька умее, кулаком ударыў і сказаў: «Хлопцы, мужики, хватит сядзець по кабінетах, едьте до людзей, гаварыце, размаўляйце, тлумачце, гаварыце пра тое, што мы нічога свайго не павінны саромецца, а наадварот, уздымаць і дзяліцца гэтым». І хто паехаў? Сёння можна упэўнена сказаць, што ансамбль «Дразды» выконвае даручэнне прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Ездзім, размаўляем, тлумачым і аб'ядноўваем нашу нацыю ў адну дружную вялікую сям'ю, дзе дзве дзяржаўныя мовы, і ніводнай з іх мы не саромеемся, а наадварот, ганарымся. Беларуская мова, под ваши аплодисменты! Запаліце ліхтарыкі, сябры! Як ручаёк лясны у ранішняй цішы звініць, удаль плыве, як пошум спелай нівы, як зорны перазвон, мелодыя душы, маёй айчыны спеў, высокі і праўдзівы. Ты бабуліна казка, ты матуліна ласка, ты гаючая краска, ты ад болю замова. Хлеб на чыстым абрусе, храм, дзе Богу малюся, ты душа Беларусі, беларуская мова. Успомнім, хто мы ёсць, што мы гаспадары у еднасці людской, а не ў зацятай змове. Давайце гаварыць на роднай, на сваёй, на беларускай мове. Ты бабуліна казка, ты матуліна ласка, ты гаючая краска, ты ад болю замова. Хлеб на чыстым абрусе, храм, дзе Богу малюся, ты душа Беларусі, беларуская мова. Две руки вгору, давай! Любоўю Беларусь мы здолеем сагрэць. Радзімая зямля, майго жыцця аснова, не дай памерці нам, не дай нам анямець. Мы будзем жыць датуль, пакуль жывая мова. Эй! Ты бабуліна казка, ты матуліна ласка, ты гаючая краска, ты ад болю замова. Хлеб на чыстым абрусе, храм, дзе Богу малюся, ты душа Беларусі, беларуская мова. Ты бабуліна казка, ты матуліна ласка, Ну што, даражэнькія, дворык, дворык, дворык! Ліпа каля хатачкі зацяняе лавачку, зацяняе лавачку, ты маленькі двор. І з маленства кожны раз сустракае усіх нас, калыхне як галінкі незваротны час. Дворык, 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 родны дворык, як усе звычайны на сяле. А дворык у цяні, маленькі дворык, ліпа каля хатачкі расце. Ліпа каля хатачкі зацяняе лавачку, ты маленькі двор. І шумяць яе лісточкі, калі ляжаш у садочку, а цяністая яблонька крышку адпачынаў. Эй, дворык, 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 родны дворык, як усе звычайны на сяле. А дворык у цяні, маленькі дворык, ліпа каля хатачкі расце. Давай, ребята! Эй! О-ха! Яшчэ грамчэй! О! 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 Моцна, вялікая ліпа каля хатачкі, да яе прытулішся, калі раптам дождж. І ў сне мне бачацца у цянёчку лавачка, на якой чакаюць зноў нас бацькі. Эх, дворык, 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 родны дворык, як усе звычайны на сяле. А дворык у цяні, маленькі дворык, ліпа каля хатачкі. А цяпер мы, дворык! Эх, двор родны, як усе звычайны на сяле. І мацней! Дворык, дворык, родны дворык, Ліпа, а цяпер дзве рукі ўгару ўсе! Усе! І! Ручкі! Паставы! Усе, давай! Еха! Хоп, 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 хоп. Эй! Вашы апладысменты на гэту сцэну! Мы прыехалі не адныя, а прывезлі для вас важны сюрпрыз. Пад вашы апладысменты на гэту сцэну выходзіць пераможца фабрыкі блогераў на тэлебачанні Баба Нюра! Мы поднимем, Нюрка, выходи, люди чакаюць. Дайце шуму, шуму, шуму. Давай, давай, ідзі сюды, вот і сюды. Ідзі сюды, ідзі сюды. Яшчэ не чую вас, Баба Нюра тут. Ну что, Нюрка, поднимем, поставим настроение. Конечно, поднимем. Ну, так И вот. тут же разгоним. Тут же мы разгоним своими вокальными данными. Ну или настроением. Дайте шуму настроение! Взгляда порой хватает, и человек летает. Хватает порой молчания, и нападает Все вместе. отчаяние. А У тебя настроения нет, у меня настроения нет. И никто первый не сказал привет, а вот и настроения нет. У тебя настроения нет, у меня настроения нет. И никто первый не сказал привет, а вот и настроения нет. Настроения нет, а у меня настроения нет. И никто первый не сказал привет, а вот и настроения нет. Помогаем! А у тебя настроения нет, а у меня настроения нет. А никто первый не сказал привет, Давай! А вот и настроения нет. Улыбаюсь во все зубы, твои что-то шепнули губы, и вот уже улыбки нет. Не мне сказала ты. Привет! У тебя настроения нет, а у меня настроения нет. А никто первый не сказал привет, а вот и настроение Давай, нет. ребята, все! А у тебя настроения нет, ша-ла-ла-ла, а у меня настроения нет. И никто первый не сказал привет, а вот и настроение. Есть. Давай! А теперь вы и у тебя настроение. У меня. И никто первый не сказал. И Вот и настроение. две руки вгору, теперь поем вместе. И У тебя настроения нет, у меня настроения нет. Вот Никто и- первый не сказал привет. И громко. Вот и настроение. Ваши аплодисменты. Баба Нюра, Дрозды. Дайте шума. Дзякуй! Танцуем! Слухайте, фестиваль так фестиваль. Мы с хлопцами думали, знаете что? Нас в итоге, конечно, чуть-чуть опередили. Уже мы не переплюнем в итоге. Мы хотели, знаете, приехать на Поставщину, вот этот вот, на Купальне. Ну, уже ж мы столько точно народу не соберем, потому что у нас была идея такая. Мы с хлопцами привезем сцену, может, даже на этом стадионе. Вот абсолютно бесплатно хотели тоже, як сегодня, зрабіць уваход. Адзінае, что на Купалле думали, ну, дресс-код какой-то зрабіць, папоротник. І ўсё. Ну, ці дзе ў каго яшчэ які кручок, можна вешаць купальскі вянок, знаешь. Будем палить костры, прыгать праз костер, это, жарить сосиску. Ну, а песня у нас соответствующая имеется. «Ночь купальская». Под ваши аплодисменты! Драбяткія промні сонца над вадой, Як жартушка догорає вечар той, Каля рэчкі разгараецца касцёр. Песні з іскрамі ляцяць да самых зор. Давай! Купалінка між высокіх траў ідзе, Ноч чароўную купальскую Вядзе песні вышыты і сонцам паясоў. Лету ценны мары плецяны ў вянок. А ноч купальская у лесе, кветка папарацвіла, а ў загад хавае месца, нас спакуса завяла. Абдымаў, цалаваў дзявочы стан, і каханне п'яняла, як дурман. Бачу, папараць цвіла, ой, далібог, Ты ад любай адарвацца я не мог. Салавейка на галінцы цёх, ты. Пад старой ялінай прымятым, бо ноч сыходзіць, сонца раненька ўстае, а новы дзень падзеі новыя нясе, а ноч купальская у лесе, кветка папараць цвіла, а ў загадкавае месца нас спакуса завяла. Абдымаў, цалаваў дзявочы стан і каханне ап'яняла, як дурман. Бачыў, папараць цвіла, гойдалі бог, ды ад любай адарвацца я не мог. Эй! Паставы! Хоп-хоп-хоп-хоп! Ручки подняли! Все! Ноч купальская у лесе, кветка папараць цвіла, а ў загадкавае месца нас спакуса завяла. Абдымаў, цалаваў дзявочы стан і каханне ап'яняла, як дурман. Бачыў, папараць цвіла, гойдалі бог, ды ад любай адарвацца я не мог. Гэта самы яркі фестываль, які я бачыў. Гэта самы яркі фестываль у Беларусі, дзе нават дождж нікога не пугае. І ведаеце, мой дзед пражыў 105 год. 105 год, самы доўгажыцель у нашай Беларусі. І ён заўсёды мне казаў, калі мы святкавалі яго дзень раджэння, 105 год, ён мяне падазваў, кажа: «Унучак, запомни, глядзі, помни на ўсю жизнь. Свята, юбілей — гэта тады, калі табе ўсе нясуць кветкі, а ты яшчэ жывы». Маё дзяцінства, дайце шума! Сёння будзе добра, еду я да маці, дзе пражыў дзяцінства у радзімай, дзе я бегаў босы у полі з пазаранку, дзе хаваўся ў жыце, назіраў маланку. Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. О, маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. О, маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Стаю каля поля, дзе бегаў з пазаранку, стаю каля жыта, дзе назіраў маланку. Слёзы ў вочы ціснуць, ды праменьчык б'ецца. Сонечны ласкавы, в грудях трапеча сэрца. Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. О, маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. О, маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Дайце шуму, паставы! Эй! Раз, два, три, четыре! Хай! Цяпер спяваеце вы! Громко! Вельмі вінаваты, што раней. Вырвацца да хаты, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. О, маё дзяцінства, дзе ўсяго парасоны ўгару! Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. О, маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. О, маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Давай, ребята! Эй! Раз, два, три! Ручки, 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 все вместе! Эй! Сёння на гэтым цудоўным мерапрыемстве сёння было шмат артыстаў. 3 дні сапраўднай культуры, сапраўднага спорту, сапраўднага добрага настрою беларускага. Мы з хлапцамі аб'ехалі ўсю краіну ўдоўж і ўпоперак. Мы былі ў маленькіх вёсачках, аграгарадках, раённых цэнтрах. Мы размаўлялі з людзьмі, з простымі нашымі беларусамі, працавітымі людзьмі. Расказвалі гісторыі пра былое, пра мінулае, пра сённяшняе, гаварылі пра заўтрашняе. І ва ўсіх нашых размовах мы бачылі вас, нашых беларусаў, якія дзе, канешне, ад шчымлівасці пускалі слязу, але ў асноўным мы бачылі, як вы усміхаецеся. І вось гэта праца, яна не застаецца проста так. Сённяшні фестываль «Вытокі», які ўжо не першы год збірае вось так усіх нас у адзін дружны мірны гурт. Гэта показатель таго, што мы, беларусы, умеем складна, мірна, добра жыць. І сёння, канешне, мы хочам сказаць дзякуй Нацыянальнаму алімпійскаму камітэту, Федэрацыі Рэспублікі Беларусь, прафсаюзам, усім, хто сёння рабіў гэта сапраўднае свята. І вось калі мы так і далей будзем збірацца разам, гэта значыць, што у нас, у беларусаў, усё будзе добра! Хата ёсць, ды бульба ёсць, а у каханні мне не шчасціць штось. Гады бягуць, настрой псуюць. Дык як мне жыць, скажыце хто-небудзь? Будзе добра, добра ўсё, ды не трэба сумаваць. Будзе добра, добра ўсё, варта надзею не губляць. Будзе добра, добра ўсё, ды не трэба сумаваць. Будзе добра, добра ўсё, варта надзею не губляць. Шмат шляхоў, ды цьма грахоў. А мне чагосьці не хапае зноў. Самоце то, А то ў журбе. Всё будзе добра, я скажу табе. Будзе добра, добра ўсё, ды не трэба сумаваць. Будзе добра, добра ўсё, варта надзею не губляць. Будзе добра, добра ўсё. І дзе ты, шчасце маё, дзе? А ўжо лысіна ды сівы плеш у барадзе. Час прыйшоў, ён і мяне знайшоў. Успамін наплыў, як я ж не скажу, будзе добра, добра ўсё, ты не трэба сумаваць, будзе добра, добра ўсё, варта надзею не губляць, будзе добра, добра ўсё, ты не трэба сумаваць, будзе добра, добра ўсё, Варта надзею, што? Не губляць! Паставы! Качаем! О! А цяпер усе разам пашумелі! Эй! Напрыканцы нашага шоу мы з хлапцамі заўсёды робім агульны фотаздымак. На одну хвіліначку запаліце вашы ліхтарыкі. Давайте пакажам, што сёння ў Паставах на Вытоках быў самы грандыёзны фестываль. Усе на хвілінку прыбярыце парасоны. Давайте, усе попадаюць на гэты фотаздымак. Паставы, вы гатовы? Я не чую вас, дайте шуму! Три, два, один, присели, хлопцы! Паставы! Гей! Яшчэ грамчэй, хлопцы, дайте агню! Эй! Яшчэ, яшчэ, три, два, один, аганька! Дзякуй вялікі, сябры. Вось гэта па-сапраўднаму, гэта па-нашаму, гэта па-беларуску. Аб'ехаўшы ўсю краіну, мы бачым, як дзяржава стараецца зрабіць усё магчымае, каб жыццё нашага простага беларуса было класным, было ўсё утульна. Па ўсіх нашых дарогах мы ездзім, мы гастраліруем па вёсачках, мы ездзім у маленькія дамы культуры. Меньше, чем 50 мест в зале нам не предлагать. Да. Ну што ж, даражэнькія, аб'ехаўшы ўсю краіну, мы рады таму, што, канешне, на працягу 20-гадовай гісторыі нашага ансамблю нам давялось стварыць такі твор, якога не было 20, 30, а можа, і ўсе 100 год на нашай краіне. Тую самую песню, якая аб'ядноўвае нашу дружную мірную нацыю ў адну вялікую сям'ю. Тая песня, якая абудзіла сапраўднае нацыянальнае пачуццё ў нашым нутры. Песня, ад якой мурашы бягуць па скуры і слёзы на вачах. І сёння кожны беларус адчувае, як яго сэрца б'ецца, таму што ведае, што хата бацькоў, як і радзіма, не прадаецца. Вы ведаеце, што рабіць? Спяваем разам! У кожнага у сэрцы і в очах расце мруі туманы скрозь, што асвятляе у кожнага мястэчка ёсць, куды душа імкнецца. І што б у жыцці не адбылось, яно не прадаецца. Хата бацькоў, уток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Двум берагам адной ракі і ніколі не сустрэцца. Але без іх залье лугі, ракі не застанецца. Так і паміж братоў, калі маланка пранясецца, суцешыць іх. Прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Беларусы! Эй! Давайце яшчэ грамчэй! Эй! І яшчэ, чтоб усе пачулі, беларусы! Эй! Малайцы! Не прадаецца куток бацькоўскі, куды вяртаюсь, дзе адчуваю я. Ручкі! Не прадаецца, не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, Дзе адчуваю я. Нашы песні для вас, нашы песні пра вас. Дзякуй за любоў, дзякуй за натхненне. Беларусы, толькі разам за Беларусь! Паставы! Вы гатовы? Пакажыце ўсю мощь. Хай нас пачуе увесь свет. Пазнае, што беларусы разам. І ніхто нас не зможа разъединить. Тры, чатыры, не прадаецца. Куток. Дзе адчуваю. А мацней не. Ліхтарыкі, ручкі ўгару, давайце разам з намі. Паставы! Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, Дзе адчуваю, як.